Олоҥхо эйгэтин кэҥэтэр үлэҕэ кыттар дьон күннэтэ эбиллэр. Маныаха оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларга олоҥхону сөргүтүүгэ үлэ ыытыллар. Олоҥхо декадатын иитинэн Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Майатааҕы лицейигэр Олоҥхо дойдутун оонньуулара диэн ааттаммыт тэрээһин ыытылынна. Кыргыттарга анаан ветеран учууталлар Анна Климентова, Светлана Стручкова уонна уолаттарга тэрээһини Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинин специалистара Аксинья Степанова-Маркова уонна Ариан Пермаков ыыттылар. Ити курдук Аксинья Степанова-Маркова эһэтин Ноорой күн эрэли олоҥхотуттан быһа тардан толордо. Уолаттар олбохторго олорон өбүгэлэрбит өлбөт үйэлээх айымньыларын сэргээн иһиттилэр, ноо диэн сэҥээрдилэр. Итини истэн баран күүстээх уоттаах күн өрүлү бакатыгар сөгөөнө дэлбэритэ барсыста, хатын уохтара хайдан бара сыста. Ити кэнниттэн кыргыһыы кытаанах ыйыһыйда охсуһуу уохтаах олоҕурда. Биһи киһибит үөһээ халлаан өрөһөтүн диэки үөгүлүү түһэмэ өрөһөн кэбистэ. Төннөн түһэн истэҕинэ сордоох, соҕотох сододуттан сөрүү харбаҕынан сири сэттэ бэчээт дириҥнээх сиҥнэрэ бараҕан түһэрдэ. Буостара бурҕалдын сото өлөр күнэ үтүрүөтэ ыаҕас муҥунан ытаан ыгылыҥнаата. Саха оҕото саха уол ордук бурдук төһө да мэниктии олордор иһин биир истэр эйгэлээҕин биһи бука бары билэбит. Онон кини уратылаах, онон былаана ойутан туран ыйыттаххына даҕаны кини төһө баҕарар эппиэттиир. Ону ити көрбүппүт, истибиппит курдук оҕолор сүрдээх сэргээн истибиттэр уонна өйдөрүгэр биирдэ истибит олоҥхо геройдарын аатын наһаа үчүгэйдик тутан хаалбыттар. Салгыы Олоҥхо дьиэтин норуот айымньытын специалистара уолаттарга Олоҥхо дойдутун оонньуулара диэн ааттаммыт өбүгэлэрбит оонньууларын оонньоттулар. Мен эти ойбонтон улааһыҥҥа һин үчүгэйдик кытынным. Киһи төнник көрөн үөрэнниэн наада эбит. Умнулан хаалбатын гына чээнньуулар оонньуохтаах эбиппит. Былыргы өбүгэлэрбит оонньууларын. Олоҥхону өлбөт-сүппэт тыыннаан илдьэ сылдьыы олоҥхону харыстааһыҥҥа үгүс үлэни ыытыы, маныаха олоҥхо эйгэтин кэҥэтэ сатааһын омук кэскилэ буоларын билиҥҥи көлүөнэҕэ тиэрдэр сорук турар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэйэ Хаҥалас.